Emsebenzini ngixhumana ngo-WhatsApp, ama-report esenza ngo-WhatsApp, because umsebenzi ibhizinisi ligijime kahle. So uma ungasebenzi WhatsApp impilo iyama. Khange ndichaphazele kuba andinguyena umntu omde kwelaa jelo lonxibelelwano. Ndithe ndojonga xa ndivuka ndabona kungekho zimbalelwano kweza groups zasemisebenzini zosapho nezihlobo. Kuthina abantu akade sisematorhweni awubanga nawo umthelela ongako ngoba umuntu usuke ebhizi. No WhatsApp leyo yenye nje into yawusibulala le efana nje nekhiza chief izawusibulala nyani WhatsApp. Yakhumbula ayiqala ukwenzeka lento wake wayenza lento WhatsApp. Ingqondo zazingasebenzi ngela xeshana nje WhatsApp ingasebenzi, ingqondo yami nayo beyingasebenzi kuba sendiqhele ukuxhumana nabantu ngo-WhatsApp. Ekhaya xa ndibafonela ngo-WhatsApp call. Bindiphethe kakubi kakhulu mna into ngihamba ngo-WhatsApp, bendimane ndiyicima ifowuni iphinde ndiyilayite, kodwa ithe emveni kwe-hours ezimbalwa yabiyelwa esimeni sayo. Khange sikwazi unxibelelana nee-classmates zam for i-group study namhlanje ngenxa yokungasebenzi kuka-WhatsApp. Le ndaba le yamadatha iyaza yamphatha kakubi kakhulu. Ndacinga ngathi maybe ndiphelelwe ngamadatha, ndivele ndaphinda ndathenga ezinye izidatha and ngapha ndibe ndiyazi ukuthi ndinedatha za-3 days. Ngoku ndiyabona ngathi hayi mase kulate ndiyabona mani kucala othethwa ngayo apha ku-social media.